Кызласовтың атынан Черсуғы үгірінжің музей амды телеке синне сығып алыр пөгін тұрқысша. Анын сұлтанды мындағы тоғынжылар Владимир Потанинің чындызы иртікчеткін марығдарлызып, интернеттегі гид музейнің умызы тіп проект үстенір. Хайзынды республиканың ең ұлық музейі телекейдегі көрікжелерге позының испайын чындызын пазы умызын чарыдар. Ол елбік пөгіні тұлдырып, еледі тұсталық апарылды. Амды анын салтырын едіп, музейнің умызын көздір пис чаячын үшін алына сығарғанар. Олар прайзада хаттық сынықтығыларына ертіп, проекттің тестігі чардығына ерт барып сығанар. Сынып үстілінің шоқты пергім, английский тілінің мен кебіл үсті шоқты пергім. Тадыр менің мен позымны презентовать болғынды кертін менір, что мен шоқтын үшін тадыр ленің жи. Анда хозы сұрғылыр. Пергенер тадардлинен кильскан надерга. Шанс полгон праздказан, но пскек ходить ирга презентации истканда и тель магат полгон, ну все стель, а нагара и он автоказы полгон конкурс то и он автоказы на постоял полгон наш, постоял предельчевер блат полбан. Иди талант тарханырның санында четігін театрының екі артизі болпырған. Олар тадыр ибін, кипазан, чозықтарын, паза хакас қазназының, бұрынғы ча кипазанның кергілерін көздірілер. Музейдегі испайның пасқыда чартықтарында Ольга Чистанова, Светлана Ковалева, паза Александр Вериясов әзі болып зырлар. Оларға хакасидағы чирчаяны, тағыр чоның чүртозын паза дворянырның чүртін чардырғы келезір. Талығына проектің пастағылы шардығы болды. Анаңырда чеча ячаларға музейнің ұмызы болып, амды интернет пастыры экскурсиялар апарырға келезір. Путоқыс тізің проектің ең сетік сәре саналша.